Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Yırla sazım programması ATR telekanalınıñ efirinde men can yürekten epiñizni selâmlayım. Bugün bizim studiyamızda acayip dülber yaş yigitler ve olarnı epsini beraberlikte Arfey ansambl dep adlandıralar ve bugün Arfey ansambli Yırla sazım programmasında Balalar ayttılar, olarda böyle yolbaşçı yoq eken, onıñ içün mümkün olsa men özüm tanış etem sizlerni. Klaviş yanımda otura Rustem Abdullayev, soñra klarnet, bizde klarnette çalacaq Asan Halilov, Asannıñ yanında Ruslan Abdullayev, siz ağa-qardaşsız ğaliba, e? Doğru, ve daa bir klavişte Rujdi Osmanov bizde çala, ve trampetede endi sizge belli Ayder Aşirov, Ayderni biz sıq-sıq endi ATR telekanalında köremiz. Mına böyle, qıymetli dostlar, ve birinciden, elbette, menimce, seyircilerde de bu sual doğğandır, Ne içün Orfey, öyle uzaq Urum, Gretsiya ve qırımtatar çalğı taqımı? Men aytarım, birinciden biz çalğı taqımınıñ adını qoyğanda istedik, öyle adını qoyma, muzıkanen bağlı olsun dep. Onıñ içün men bile edim, dünyada çoq bar çalğı taqımlar öyle adnen. Bizde qırımtatar çalğı taqımları arasında öyle ad yoq edi. Onıñ içün balalarnen toplaştıq, böyle tüşündik, begenip işte mına bu adnı sayladıq. Pek güzel ve böyle qadimiy muzıkalarnı çalmağa talap ete, e? Ebet, ebet. Siz arfey kibi çalğanda er kes yuqlap qala, ayvanlar laf etmege başlay. Ebet, ebet. İşte, qıymetli dostlar, bugün biz epimiz beraberlikte buña qıymet kesecekmiz. Asılında nasıl toplandıñız siz? Men añlağanıma köre, Qırımnıñ çeşit yerlerinden. Ebet. Nasıl toplandıñız siz? Kim toplandı sizni? Toplandımız biz ağa-qardaş ve kiyevimiz, üçümiz çalaydı. Qoranta mı? Repetitsiya ete edimiz. Qışta, yazda etemiz. Çoq çalaydımız toyların qardaşımnen beraber. Doqsanıncı senesinden başladımız. Çalmağa babam yardım ete edi. Ana öyle, işte, yavaş-yavaş. Men añlağanıma köre, sizde daa bir insan bar, truba çalğan. Bizde Elmar bar, Suleymanov, o bizde trubada çala, prosto bugün azçıq işinen netti, Öyle oldı, işte, kelamadı. Aha. Lâkin böyle alğanda siz altı insansız demek, daa bir truba bar. Ve añlağanıma köre, siziñ üçüñizge daa bir üç insan qoşuldı ve Soñra Orfey ansambli. Bu Orfey olaraq siz qaçıncı senesinden başladıñız mına altı insan çalmağa? Üç yıldan berli Orfey kibi çalamız işte. Ve işte ansambliñizde iştirak etken er bir insan endi professional seviyede muzıkağa oqudı. Elbet, elbet. Ve birinci ava endi adet oldı bizde Yırla sazım programmasında doludan başlamağa, qıymetli dostlar. Bugün de biz bu adetni bozmaymız. Şimdi Orfey çalğı taqımınıñ icrasında Arabacılar dolusı. qıymetli dostlar, diñlediñiz arabacılar dolısını, soñra bağlamasını. Men soramağa isteyim, Rujdi bey, kim yırlay? Orfey ansambliniñ solistleri kimler? Bizde mında vot Rustem yırlay, Ruslan ağa-qardaş yırlay. Ağa-qardaşlar. E, ağa-qardaş. Yırlaylar. Ve, Rustem bey, yırlamağa, bilmeyim, tek belki yırlamağa degil, muzıka, halq sanatımızğa sevgini kim aşladı? Kimni begenesiz mına bizim halq ustalarımızdan? Men çoqsını begenem. Andan-mından ögrenem işte, yavaş-yavaş yırlamağa. Ya böyle yırcılardan ziyadece kimge diqqat ayırasız? Ayrı bir yırcı barmı? Yoq, yoq, öyle. Epsini sevesiz? Epsini sevem, epsini. Pek güzel. Ve nevbette bizde Asan yırı olacaq. Men añlağanıma köre, bu yır çoq kereler endi icra etildi. Ne içün siz bu yırnı seçtiñiz? Asan Halilov olğanı sebep? Yoq, o da bar. Mende altı ay evelsi ekinci oğlum doğuldı. Men onıñ adını qoydım Asan. Vot. Bir bizde de mına vot klarnetçi bizde bar Asan, onıñ içün mına böyle Onıñ içün bu yırnı seçtiñiz. Sayladıq işte. Siz bu yırnı epiñiz demek sevesiz. Ebet. Ve Asan halq yırı, qıymetli dostlar, şimdi Orfey çalğı taqımınıñ icrasında Rustem Abdullayev icra etecek bizlerde bu acayip yırnı. Asan degen adın da güzel, Tabiatın uymaz, Asan, tabiatın uymaz. Ölecegin bir künden Asan, Kimseler duymaz, Asan, Ölecegin bir künden Asan, Kimseler duymaz. Roma köyünden Asan, Gecemiz keçti, Asan, Gecemiz keçti. Ecel şerbetini de Asan, Ölmezden içti, Asan, Ecel şerbetini de Asan, Ölmezden içti. Mezar taşlarında Asan, Qoyuldı sandıq, Asan, Qoyuldı sandıq. Adam öldürmekten Asan, Qoyuldı sandıq, Asan, Adam öldürmekten Asan, Qoyuldı sandıq. Yayınımız devam ete, qıymetli dostlar, Orfey çalğı taqımı bugün Yırla sazım programmasında ve nevbetteki nağmege keçkende bizde klarnet, işte klarnette çalğan Asan bey bizge onı bağışlaycaq. Men soramağa isteyim, Asan bey, ne içün klarnet? Muzıka mektebine barıp, babañız nasıl sizni berdi, ya da siz özüñiz sayladıñız? Yoq, babam menden de çalğıcı. O, men, men yufaq edim, babam meni alıp toyğa barar edi. Soñ men pek begendim nasıl klarnetçi sesi. Bu menim ocam Seytabla Seydametoviç. Soñ babanıñ dostu Seytabla aldı men, kak. Uçenika. İ biz bardıq, zayavleniye yazdıq mektebe. Soñ turdım. Özüñiz, demek, istediñiz klarnet çalmağa? Da. Ya şimdi böyle halq avalarını, halq ustalarıdan kimni ziyadece begenesiz, klarnet ustalarından? Ya da kimge, kimden örnek almağa, kimge oşamağa isteysiz? Barmı öyle usta, klarnet Yoq, ustası? yoqtır. Amma begenim, nasıl çalalar balalar, mına, Eldar ağa Ahmedov, soñ Alim ağa Osmanov, Enver ağa Özenbaşlı. Mına, Bugün, bugün er dilde bitmez. Bu, işte, klarnet içün, klarnet içün esasen, klarnette icra eteler. Siz mahsus onı sayladıñız özüñiz icra etmek içün? Ya. Men, eger yañlışmasam, Memet Abibullayev, ğaliba, icra ete edi onı plastinkalarda evelleri. Siz ayttıñız, başqa bir variant bugün olacaq. Bu kerçekten de başqa bir... Yoq, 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 variant onı olacaq, amma men bileyim drugoy variant. Şunı men variant çalacam, nasıl Alim ağa çalay, Harasuzskiy klarnetist Osman ağa ülen. Mına böyle. Demek, qıymetli dostlar, keliñiz diñleyik Asan Halilovnıñ icrasında, Arfe çalğı taqımınıñ icrasında Er dilde bitmez nağmesi. meraqlı nağme, qıymetli dostlar. Bizim operatorlarımız çoq begendiler bu nağmeni. Men eminim, çoq seyirciler onı begengendir. Kerçekten de, efsaneviy bir nağme, Er dilde bitmez Asan Halilovnıñ icrasında yañğıradı. Men soramağa isteyim Rustem beyden, Ruslan beyden, mına Asan ayttı, babası, işte, klarnetke bu sevgini aşılağan. Sizde nasıl oldı? Aslında, Rustem bey, siz nege ögrendiñiz çalmağa? Men fanoda oquy edim. Fortepiano. Yedi yaşında babam alıp bardı muzıkalnıy mektebine, na klass fano. Ana öyle başlandı bizim klassika muzıkalı. Ya babañız özü, özü çalğıcı edimi ya da? Babam menim çalğıcı, 25 yıl Özbekistanda çala edi. Mında kelgen soñ 12 yıl bizni çaldı, ögretti bizni çalmağa. Qardaşım beraber yavaş-yavaş işte. Demek, sizni fortepianoğa berdi, Ruslannı kemanege? Da, da, qardaşım berdi kemanege. Ya babañız özü ne çala edi? Babam klarnetçi edi. Klarnet çala edi, aha. Aman-aman ansambl endi peyda olğan edi, aileviy bir ansambl. Babañız da yırlay edi sizde? Babam türklerin yırlaydı, ağır türklerin, toylarda bilmegen türklerin yırlaydı. Yardım ete edi bizge, ögrete edi, körsete edi. Endi biz özümiz qaldıq, mına eniştemiz bizim, Rujdi eniştemiz, qız qardaşını aldı. Bu ziyadece ögrene sizden ya da ögrete sizge? Biz ögretemiz onı. Bu oca ya da talebe? Talebe. Ögrene yavaş-yavaş. Demek, men añlağanıma köre, siziñ eñ birinci ocañız babañız edi, elbette, bu halq yırlarınız. Ve şimdi biz endi Ruslannıñ icrasında, qıymetli dostlar, yırnı diñleycemiz. Fatime yırı, bu da halq yırı, siz özüñiz sayladıñız, qızıñız Rujdi bey, Fatime qızıñız. Yoq, Fatime, menim apayım Alime, oğlum bar Asan Ali. Demek, Fatime halq yırı, qıymetli dostlar, biz diñleymiz Ruslan Abdullayevniñ icrasında. Ah, Fatime, neçün, neçün Anı bermiyor onıñ içün? Ah, Fatime, neçün, neçün Anı bermiyor onıñ içün? Yipek anter kele alayım, Tur meleki men olayım. Yipek anter kele alayım, Tur meleki men olayım. Ah, Fatimem, neçün, neçün Meni dirmiyor onıñ içün? Ah, Fatimem, neçün, neçün Meni dirmiyor onıñ içün? Menidir sana, meni alayım, Nağışlarım meni olayım. Menidir sana, meni alayım, Nağışlarım meni olayım. Ah, Fatimem, çıq dereden, Köster maña yol nerede. Ah, Fatimem, çıq dereden, Köster maña yol nerede. Yolunı saña köstereyim, Yolunda, yolda benim olayım. Yolunı saña köstereyim, Yolunda, yolda benim olayım. Fatimem yırını diñledik, qıymetli dostlar, Ruslan Abdullayevniñ icrasında. Men soramağa isteyim, özgün bir şekilde siz özüñiz, nasıl şimdi zemaneviy söz, aranjirovkalar yapmağa tırışa, işte bir renk bermege. Özüñiz yapasız, beraberlikte? Beraberlikte, vot, Rustem bizde aranjirovkanen azçıq oğraşa, tırışa, bir şeyler yapa. İşte, yapamız yavaş-yavaş, mına, bir qarar işte, toplap-moplap, repetitsiyalarda. Ya özüñiz böyle sınamadıñız bir, bilmeyim, bir avaçıq, yır yazmağa ya da bir av. Yoq, bir avalar yazdımız, prosto daa soñu daa olmadı. Daa çalışasız. Çalışamız daa, bar daa neleri çalışmaq kerek anda. Şimdi mına bilemiz, çoqusı insanlar aytalar, toylarda qırımtatar yır avalarını eşitmege pek qıyın, esasen, bilmeyim, çetel memleket, çeşit türlü avalar bar, lâkin qırımtatar avaları yoq. Siz buña rast kelesiz, kerçekten de öylemi? Ebet, öyle. Pek siyrek sımarlaylar. Şimdi yaşlar asıl da bilmey bizim tolqun türkülerin, avaların. Vot, onıñ içün Bu kerçekten de problema. E, problema, balaban problema. Birinci problema. Biz toylarda kimerde ola, şu yarım saattan berli bir şey çalmaysıñ, noutbuknı diñley oturasıñ. Çalmağa isteymiz. Yüregimiz ava bermeyler. Uje balalarğa aytamız, barın azçıq agitatsiya etiñ, mına bu avanı çalayıq, mına böyle de ola işte. Demek, öyle problema bar. Mına, belki, yaşlar bilmeydirler bizim yırlarımıznı, avalarımıznı. Öyle bir teklif bar edi, er bir çalğı taqım bir spisoknen yürsin, insan kele, baqa. Bilmey, çoqusı bilmey de. Onıñ içün biz toylarda kimerde adında çalğanda adında aytamız, obyevilât etemiz, ştob yaşlar bilsin dep. Nas aytıp onı bu tavan begense, nas onı zakaz etmeye. Şimdi bizde ağır ava haytarma olacaq, qıymetli dostlar. İşte, neni qayd etmege isteyim, bugünki Orfey çalğı taqımı er bir janrda azırlamağa tırıştılar ve şimdi endi kene de instrumental nağme bizde ağır ava haytarma, keliñiz diñleyik. Qıymetli dostlar, qıyın edi yeriñde oturmağa. Men tüşünem, bir çoq seyircilerimiz oynağandır şimdi. Böyle şeñ Agrava Haytarmadan soñ Arfe çalğı taqımınıñ icrasında. Ve men toy mevzusını devam eterek soramağa isteyim, mına, aytamız, çoq sımarlamaylar bu oyun yırlarını. Evelleri bar edi öyle adet, toydan soñra halq yırlarını endi sımarlamağa. Şimdi, añlağanıma köre, bu adet de yavaş-yavaş yoq ola, e? Böyle eski halq yırlarını da pek siyrek sımarlaylar. Pek siyrek, e. Kimerde ola, şto halalar, adamlar zakaz eteler, a, çoqusı öyle şey uje yoq, yoq ola işte. Restorandan yapıp toyların tez-tez. Vaqtımız bite ya. On eki, balalar davay klavişlerni cıyıştırıñ hepimiz ondan deyler. Em de bunnen yavaş-yavaş işte saqlanıp kelgen halq yırlarımız da unutıla. Bugün siz sayladıñız Aqşam oldı yaqamadım gazımı. Bu da eski qırımtatar halq yırlarından. Siz sevesiz bu yırnı? Ne içün, Rustem bey? Doqsanıncı senesinde biz çoq yırlaydımız bu türküni. Endi ise balalardan soradımız. Bir zamanları populâr edi bu yır. Şimdi unutıla. Şimdi unutıla. Endi unutıla. Ya az çalğı taqımlar onı çalalar onıñ içün. Qıymetli dostlar, şimdi Arfe çalğı taqımınıñ icrasında ve daa doğrusı yırcı Rustem Abdullayevniñ icrasında biz diñleycemiz bu yırnı, Aqşam oldı, yaqamadım gazımı. Aqşam da oldı, yaqalamadım gazımı. Aqşam da oldı, yaqalamadım gazımı. Qadın da Mevlam yanğıçta yazdı yazımı. Qadın da Mevlam yanğıçta yazdım yazımı. Yaş başımda, genç yaşımda, Al belâyı başımdan. Yaş başımda, genç yaşımda, Al belâyı başımdan. Bolnitsanıñ çevre-çeti mermerdan. Bolnitsanıñ çevre-çeti mermerdan. Ne anayım bar, ne babam bar, ne qardaş. Ne anayım bar, ne babam bar, ne qardaş. Yaş başımda, genç yaşımda, Al belâyı başımdan. Yaş başımda, genç yaşımda, Al belâyı başımdan. Acayip halq yırı, qıymetli dostlar, ve kerçekten de qırımtatar halq avaları, yırları arfey kibi dağlarnı, tereklerni yerinden oynata bileler, bilmeyim daa nelerni yapa bileler ve nafle degil arfey çalğı taqımı bugün bizlernen beraber aynı öyle duyğularnı bağışladılar. Yazıq ki, bugünki yayınımız soñuna yetti. Yayınımıznıñ soñunda, yigitler, siz aytıñız, arfey haytarması, bu haytarmanı tek sizler çalasız demek. Ebet. Başqa bir kimse ve bir arfey çala edi bir zamanlar. Bir arfey çala edi bir zamanlarda, e. Ve men sizlerge büyükten-büyük teşekkürler bildirmege isteyim, seyircilerimizniñ adından bugün bizlernen beraber olğanıñız içün Yırla sazım programmasında. Qıymetli dostlar, biz sizlernen sağlıqlaşam, daa bir kere aytam, Arfey çalğı taqımı Yırla sazım programmasınıñ musafiri edi. Emin oluñız, kelecek afta bizde daa da musafirler olacaq, kerçekten de meraqlı olacaq. Bugünge sağlıqnen qalıñız ve yayınımıznıñ soñunda endi vade etilgen Arfey haytarması.